Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haray musidɓe julɓe on hiwrama ka hikkorɗon fof hiɗen tori allahu subhanahu wa ta'ala. Yo allah subhanahu wa ta'ala okkon ko ɓuri moƴƴude. Yo allah subhanahu wa ta'ala wetiniɗon yewre jaam yeru ka nokkeli ka wetali ɗon ka weti ɗon haray meɗen lamdo si on weti wole jaam. Eɗen tori allah subhanahu wa ta'ala yo allah dando en bone nde nawnare okkora en lamɓe moƴƴuɓe darantoɓe julɓe ɓen. Haray ko darsu men mo waɗeten on en midi 30 ilan tori yafuye ko nennuɗen kon seeɗa mi janga hadison an ibne abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a khataman min dhahabin fi yadi rajulin fanaza'a fataraha wa qala ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi faqila lirrajuli ba'dama dhahaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam khudh khatamaka intafi' bih قال لا والله لا أخذه أبدا وقد تراه رسول الله صلى الله عليه وسلم. musidɓe julɓe ko darsu mo waɗeten ɗo e midi 30 woni ko jange maku goto e nder makuji nulaɗo ɗin sallllahu alayhi wa sallam. haray hande hadisa mo suɓuɗen on ko ɗum o yetoto en ko fi ɗoftagol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam e makuji maɓɓe ɗin. hadis on inni nyande go nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino gorko no ɓurni hurundare kange. nulaɗo hino sallallahu alayhi wa sallam gorko no ɓurni hurundare kange. En inni hadis me darsu men on midi 30 ɗo ko jangugol maku goto e nder makuji nulaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam. darsu ɗetto 5 à 6 minutes. haray gorko go hi'uno nulaɗo hi'uno gorko go no ɓurni hurundare kange. nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam makanimo ene a ɓornoto hurundare hite. nulaɗo ittinde ka kolli makko bugi hurundare kange nden. ɓay woni nulaɗo bugike nde gorko on jaɓi ko nulaɗo buginde kon. gorko on ɗofti ko nulaɗo buginde kon. sabu nulaɗo ɗo hi'i himo ɓorni ko haala ka ɓornede. jonno ɓay nulaɗo hucciti senike joɗinoɓe takko makko ɓen inni yaw hocca nde hurundare kange nde nulaɗo bugi ɗawawi nde nafitorde e haajuji go'o. gorko on inni wondema mi hoccitata hande kadi ko nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam bugi. go'o ko fameten ka hadisa ɗo, go'o ko fameten ko wondema wonande gorko o hana cuɗoragol kange gorko ka aduna ga o hana cuɗorade kange. ɗiɗi ko fameten kadi ka hadis nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓayɓe hi'i ko aña kon tawi hiɓe wawi ittude hara lorrali. famen ɗo hiɓe wawi ittude hara lorrali ɓe itti. tati ko honno sahabaɓe ɓen teddinirno nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam. nulaɗo itti hurundare oyanden ka jungo makko bugi ɓe makita ɓorno ɗum sa ɓornike ɗum ko hite ɓorniɗa. naya mum ɗum ko fameten ka hadis ɗo ko wondema ɓay nulaɗo bugike hurundare nden ɓe senike yimɓe ɓen inni yo gorko on hoccutu hurundare nden. gorko on inni mi hoccitata ko nulaɗo bugi. ɗo kañum kadi ko holli en ko wondema hari hiɓe ɗofti jebbiɗi. haray musidɓe julɓe ko ɗo wonɗen e hattude darsu men on ɗo ko ɗum holli hande ko wondema go'o gorko duwaka cuɗorade kange ka aduna ɗo. ɗiɗi haray si a hi'i ko aña tawi ɗe wawi ittude hara lorrali ko ya ittu. tati wondema ko teddingol makuji nulaɗo ni nulaɗo ittinde ɗo bugike haray oya hoccitali nde sabu ko nulaɗo buginde ko. joni mi jangita hadis on nde wotere. an ibnu abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tabiti nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ra'a khataman min dhahabin ɓe hi'i hurundare moƴƴinirande kange min yadi rajulin e jungo gorko. fanaza'ahu ɓe itti hurundare nden fatalahahu ɓe buginde. wa qala nulaɗo maki yahmidu ahadukum ala jamratin min nar. goɗɗo e moɗon tugorto ma ɓornoto hurundare hite.
fayaj'aluha o waɗa nden hurundare fi yadihi ka jungo makko. faqila lirrajuli gorko o wi'ana ba'dama zahaba rasulullah ɓawo nulaɗo yawde, gorko o wi'ana khudh khatamaka, ɗettu hurundare ma nden, intafi bihi, nafi corde. qala gorko on jaabi wi'uɓe ɓen ɗum, la wallahi o way, la akhudhuhu abada, mi ɗettitata hurundare nden hande kadi. wa qad tarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haray nulaɗo bugi kende. musidɓe julɓe, haray ko ɗo wonɗen hattude ko darsu mo waɗeten 6 minutes, haray en hiidi kadi e 15h30 e 22h30. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.